Carson Siangbawi nupi Laura ruh cu US in Hakha ah a pasal Carson sinah phum a si lai tiah Pastor Van Tling Thang nih DVC ah a chim. Hi ruh ṭhialnak hi Carson le Laura tu le fa nih kan pa Carson vuinak hmun ah chia usih tiah Hakha lei HBA sinah an rak pehtlaihmi a si tiah kan theih. Halkha Thantlang Laimi kan thluachuah a si rua tiah kan ruahmi cu Carson le Khup nih kan siangbawi te nih hngahmi an ruhro in hngahmi umpimi khua le ram kan si hi a si. Carson i a nupi Laura cu US ah a va kir tikah US ah a va thi i a va liam i mahka ahcun phum a si. Cucu an tufa hna nih kan pu Carson a ruhro an chiahnak aa vuinak hmunhma te ah hin kan pi a simi Laura zong hi vui ve ko seh tiah a ruhro a vui ve ko seh tiah an ti tikah tutan ah kan BM ah kan ceih tikah kan i lawm tuk i a thar in kan siangbawinu Laura nih a kan umpi rua tiah kan ruah. Um zong a kan umpi. Cu a ruhro cu tukum thonghnih le kum 20 chungah hin HBA Officer Council le ṭuanvo ngeitu hna nih meeting ṭhut in zeitik ah dah a ruhro cu lak in vui si te lai ti hi tutan ah hin kan ceihmi a si. Cucu tutan kan meeting ah kan i lawmh taktakmi Bawipa nih thlua a kan chuah ko tiah kan ruahmi a si. Cucaah cun a ni caan a phak tikah kan siangbawinu Laura a ruhro Halkha rak tlunpi tikah Halkha i vuinak program kan ngeih tik zongah lungtho thanuam tein kan siangbawinu a ruhro zong sunhlawihnak rak pe te ding in atu tein hin ka van in sawm hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Laura ruh cu zeitik ah dah Hakha a phanh lai timi ni caan bel cu a fiang rih lo.